how you wan take convince Igbo man, Igbo man can never spray you pass money. You no fit spray you pass wetin him plan. I go where I dey perform. The guy tell me say make I just dey hail people, say dem go spray me. For the wedding, everybody dey spray me 50 50 naira. Ah, ah. I gather all the money, e no reach 4,000. Now I call am, I say, "Guy, I dey perform, people dey spray me 50 50 naira. E never reach 4K." He say, "Have you hailed the chairman?" I say, "No." He say, "Hail him." I say, "Wetin be name?" He say, "Ogbuefi." He say, "Make I make sure say I put one." Trust me na, Lagos boy. Now I begin hail Igbo man. "Ogbuefi one! Ogbuefi one!" I just see one man stand up, waka come where I dey, comot only 1,000, spray me. Where I know say that money no be me get am. As he spray am, pum, he come use reverse go back. Come stand dey look me. I no even know say person spray me, I don forget. As I perform finish, I dey comot. Now I hear somebody call me, "Emusi, come here." Now I go meet am. I say, "Well done, sir." He say, "Don't you recognize me?" I say, "No, sir." He say, "How can you forget the man that bless you? I'm the one that gave you 1,000." He say, "Ah, thank you very much." He say, "No, bro, thank you very much." Him change 950 now, now. My neighbor come about 2 o'clock Friday night. Mother dey pick call. He say, "Ah, Mr. Bayo, this one you are calling me 2 o'clock midnight. What is the problem?" He say, "My wife just put to bed." My daddy say, "Wow, this calls for congratulation, man. We need to celebrate things." Now my neighbor tell my daddy, say, "No, no be this kind one dem dey celebrate." My daddy say, "What? Your wife die?" He say, "No." Safe to say your wife die for better. But you no know your wife take do am wey e go born 12 children once. Say this one wey dey call my daddy now, make e no be as if say him comot for company, no tell anybody. He come dey pack him bag, dey run. E get so many things wey dem teach us for school wey we no use till today. If x plus 3y is equals to 10, find x. Na me lost am. Till today, school, my brother, no be all the school be scam o. Reading and writing is not a scam. Mathematics na another big scam o. But the only one wey we use, na we dey use till today. Me and you, 1 plus 1, 2, multiplication, division, and percentage. You do business, I get my cut, you get your cut. That is mathematics. They come bring am, they come introduce rubbish to take confuse us. What the hell is Pythagoras theory? Quadratic equation, simultaneous equation, linear equation, linear motion, additional mathematics, concrete almighty formula. God go punish Oyibo. Watch Lots of Love on Galaxy Television. Mondays to Fridays, 1 to 1:30 p.m. Saturday and Sunday, 6 to 6:30 p.m. And on Sundays, 12 noon to 1 p.m. You can also subscribe to Galaxy TV Comedy YouTube channel for more cracking jokes that will make you forget your name. Lots of Love. Let's make your day.